Este ventilador de LEDs con 2 rotores crea asombrosos patrones al girar. Los 2 motores generan un torque que los hace, a su vez, girar alrededor del eje central. Pequeñas esferitas de hidrogel que absorben agua. Inicialmente son sólidas y miden 2 milímetros. Después de unos minutos miden unos 8 milímetros, aumentando su volumen 64 veces. El hidrogel es un polímero coloidal hidrófilo. Aquí las vemos aumentando su volumen y llenando el florero en cámara rápida. Agradeceré tu suscripción y un like.